Ego Leon Sengenakumana icegera cy'umukuru w'umugambwe Sawanya Frodebu harategekanijwe ibiganiro umenga bigira gatanu vy'abarundi baba bari hanze n'abari mu Burundi biriko bitegurwa hari ico mubiziko. Ivyo biganiro twaravyumvise bivugwa ku maradiyo, bivugwa mu karere, eka n'abagendera igihugu c'u Burundi harimo ababivuga. Twaravyumvanye kandi abo muri leta y'u Burundi, twaravyumvanye n'abarongoye umugambwe CNDD-FDD. Turumva ko bavuga ko ivyo biganiro vyoba kugira ngo birangire bihere, ingorane zihari zitora umuti. Twebwe tukibaza ko muri izo ngorane harimo cane guhungura impunzi, ntitugume dufise impunzi hanze, ko harimo cane kurekura abanyororo bapfungiye ubusa kuko bagiye bazirangwa ivy'imyerekano kandi birekuwe n'amabwirizwa y'igihugu n'amategeko y'u Burundi. Tukizera ko imigambwe atajambo igifisi itagikora izoca ikora. Tukibaza ko amaradiyo amwe yaturiwe ayandi yugawe yosubizwa agateka agakora. Tukifuza ko amashirahamwe yigenga amwe yugawe mbere n'amakonte yabo akugagwa, tukibaza ko yosubizwa agateka agakora. Tukibaza ko ikibazo c'umutekano na cane izi mbonerakure bakwiragije mu gihugu bakazibigwanisha zikabuza abantu nabo kuza kugendera abanyagihugu canke kugendera n'abanwanyi babo, zikavanwayo bagakora ubundi buzi bwo guteza imbere igihugu. Tukibaza ko ishusho mbi y'igihugu c'u Burundi twahariwe ivomo yovaho. Tukifuza ko ubu bukene bwabaye ndanse buri kuba mbere ubworo, aho abarundi basigaye basega, aho na leta iri kwigomba kuzana umugambi wo gusega mu gihugu, aho abantu biga ntibamenye iyo bazojana amadiplome canke impapuro zindi bazoronka. Tukibaza ko ivyo bintu byose bizoca bitora umuti tubifashijwemo n'amakungu nk'ishirahamwe mpuzamakungu ONU n'ishirahamwe iby'ibihugu by'ubumwe bwa Afrika, kuko mu karere mbona basa n'abananiwe. Twebwe rero hamwe vyoba tugashika kuri izo ntumbero mpejeje kuvuga, yoba ari iteka ku Burundi, yoba ari iteka ku Barundi, twoshima kandi twoshimira n'abadufashije. Ariko amakenga ndayafise kuko ndabiravye neza amakungu asa ni ariko arakuramwe akarenge naho bavuga uko kubona barinze bareka gushikaho haboneka ibwirizwa nshingiro zimangana amasezerano y'Arusha. Ubwo bundi bwigoro bariko barabugira sindakumva neza, mugabo mu buzima bwa politike eka mbere ni mu buzima bwose no kuba n'umwizero. Turafise umwizero ko ivyo biganiro bishobora kuzoba hama bibaye umuti w'ingorane dufise ukaboneka, tukubaka igihugu c'iteka, abarundi bagasubira hamwe bakabana neza mu budasa bwabo, itunga ry'iko rigasubira kwisununura. Twebwe rero nuko tuvyumva niko tubibona. Hamaze gutunganya ibiganiro ku ncuro igira kane, izo ncuro zarabaye kandi nibaza ko rimwe na rimwe namwe mwabyitaba. Hari ikintu mubona cyo bacaravuyemwo covuga muvugira ko muti kumbure ku ncuro igira gatanu ibyo tutumvikanye bizoca bihera hanyuma habo kumvikana mu Burundi? Abarundi na cane duhereye kubari muri leta, kubari mu mugambwe uri ku butegetsi, kubari mu migambwe ikebura leta itavuga rumwe na leta, niko bivugwa. Hamwe bo kumva ko ineza y'igihugu n'abanyagihugu iri hejuru y'ineza yabo, inyungu z'igihugu n'abanyagihugu ziri hejuru y'inyungu z'abari mu byicaro vya leta, mu n'amashinga amateka n'ingingo z'amateka kandi ibindi byicaro byo mu gihugu. Ico gihe naho ibiganiro atacho byari bwacike ko kiboneka umuti wocu uboneka, ko twoca twumvikana ingene amasezerano y'Arusha n'ibwirizwa nshingiro riyakomoka ko atari rivugwa byosubizwa agateka. Twoca twumvikana ibibazo bikuru twoganira, na cane ibibazo by'amatora bivugwa, tukicara tukabiganira kuko nta kibazo kitagira inyishu. Tukaraba tuti none ko abantu bahunze, abantu bangajwe,
ko abantu bafungiwe ubusa bazira bya politike, ko abandi banyegeye, ko ibintu bimeze nabi. Byovaho gute kugira ngo ayo matora ategurwe neza, aba matora ahumuriza bose, aba matora asubiza ishusho ryiza igihugu cy'u Burundi, aba matora amakungu yemera ashigikira, aba matora abayagiyemwo bose, abayatsinze n'abatayatsinze biyumvamwo bakayemera, tukaja mu bindi, tukava muri izi mpari za politike, tukaja mu migambi yo kugwanya ubukene mu gihugu bwabaye ndanse, tukaja mu migambi yo kugwanira agateka k'abana bakiga, bakabaho neza, bakavuzwa, bakaronka ibyo bafungura, bakambara. Ibyo rero twebwe tubona ko ari byo byotorega umuti byihuta, haba vyerekeye iby'ibyicaro, ibibanza, haba muri leta, haba mu n'amashinga amateka, abanyagihugu bazoruca hameze neza, ata musunikano uhari, hajya abantu batora bidegembya kandi bafise naho baje bavuye, bataje bava mu ishamba, bataje baraye ubusa, utazi ko ushiki uri kuragenda cyangwa usubira inyuma gushike muhira, ari mu mwidegembyo. Twebwe turazi neza yuko ibyo biganiro bibaye hovamo ikintu kandi cyogira akamaro igihugu n'abanyagihugu, ariko bikava ku gushaka rero kwiyo migwi imbeje kudondagura. None kubwanyu ibiganiro vyobera hehe? Narijya hari abanyapolitike batinya gutaha mu Burundi, batinya kumbure baca bavuga bati bofatwa, vyo umutekano wabo ntiwo babubahirijwe. Kubwanyu vyobera hehe? Niba wanyumvirije neza ibyo niko ndavuga, ibyo biganiro kandi niho duhagaze kuva kera mugabo wa Nyafrodebu, byo bera hanze. Kandi twaravuze ko twamanya munini vyomara mu gihe abantu bafise ugushaka ishaka ryuko bihera, kugira ngo bihuze bose, atamwana n'ikinono. Amasezerano yova muri ivyo biganiro aba amasezerano ahumuriza bose, atuma abo bari hanze wari kuravuga bataha mu gihugu cabibarutse mu mahoro n'umutekano, atuma abafunzwe bafungurwa, atuma nayo matora ategurwa agatunganywa neza nkuko nariko ndabisigura. Ibyo bimaze kuboneka amasezerano yubahiriza ivyo byose, tukaba twumvikanye n'ingene yoshirwa mu ngiro, tukaba tumvikanye n'ingene yo kubahirizwa, ntasubire kuba nk'amasezerano y'Arusha atubahirijwe mwishirwa mu ngiro ryayo, amakunga akabidufashamwo. Nta nkeka ko ibiganiro bizoca bibandaniriza i Burundi, kuko Uburundi bukibaho, abarundi tukibaho, ibibazo bizokwamaho, tuzokwama tiko turabiganira. Je nama navuze nti ibiganiro nk'ivyo ubu niwo mushinge twafashe ukubaka igihugu. Ukeneye guhindura ibijanye n'inzego z'umutekano, ubaza abahinga muri izo nzego. Ugomba guhindura bimwe bya politiki, ubaza abahinga mu bya politiki, abanyamigambwe. Ugomba guhindura ivyo mu ndero, ubaza abahinga b'indero. Urumva ibiganiro vyamaho, bizokwamaho. Nuko bizoca bibandaniza mu Burundi, ariko ubu ntibishoboka. Ndabashimiye cyane. Murakoze nawe.